sabi mo? Anong sabi mo, ma'am? Grabe. Oh, yan. Oh, perfect na yan, ma'am. Let's go na. Perfect. Yeah. Yes. Okay na yan. Let's go. Ah! Wag ka. Sabay mo, sabay angat, dalawang paa. Ganun talaga, dapat ako. O yan, tapos sabay angat. Ayan. Basta lakasan mo yung hawak, lakasan. Okay na yan, yan. Sa hawak lang mabit, o yan. Bitaw, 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 bitaw! Hala. Yes, toy.